Vince! Vincent! Vince! Vince! Bunso! Sa. Uy, baby. Yeah. Baby. Baby. Ako po, nabali na katawan. Mali, ayusin mo, Mali. Alalayan mo. Nagsuke. Nagsuke. Alalayan mo, dali. Iikot ang katawan. Mababali katawan. Ihiga mo ulit yun eh. Dahan lang yung, tabanan mo yung ulo. Tabanan mo yung ulo, tsaka yung leeg. Yan. Ay. Ay. Hindi sanay si kuya. Ay, daming suka. Napakadaming suka pala. Ha! Dami ng mga suka niyan. Oh! Asa pamahid mo? Asaan? Kasi sabi niya sa gilid eh. Saan ba na ilagay? Kumang towel doon sa lagayan niya. Sa drawer niya oh. Oo, mahuhulog ka. Sige. Sige. Kuya. Kuya Mario, sige, sipay mo si Kuya. Sige, sipay mo si Kuya. Sige. Sige, sipay mo si Kuya Mario. Sige. Wow. Chuk. Chuk. Chuk, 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 chuk. Ewan. Tama na. Lobat na si Mami, lobat na. Lobat na to, lobat na. Lobat na nga. Kape pogi. Nih. Ya. Nay, hindi ko. Ngati pala.